dolok tabuk hingke bazaro phaijak sini area ni bazaro no hampu bo tongo logibo nahana je bini yago chocolate eglogi no kol hingke khugui chao rang bag bo tuijak ani miring mani bo jesa jaga pan thande thikai si tongmayo lablasi hangkai obo hingke te area ni bazar hingke bote ke bono bolasi liata oro hingke cheng rang tikhlanya bagi phailayo rang tikhlaibai cheng tokti pai tonglayo oro dui alina haka cheng tokti ni biryani songchana bagi pailai tonglayo to abo thalik kubun bo nogri bo hingke thalik kubun bo dui ali paina haka kisano payo sajagya magana thangnai se asok chanai kirui thalik kubun nog nogo hingke oro hingke bin ba bai rang 50 taka chakon paisa de hini rijak ma bai bo dalbora paisana hinai phailaijak aro ko taka de kalena jesa bai fana buso kok sa kok sungpiling manchugo halok kure bo kok saya ba halok sungsigranya sikang thangja ka tama panya hinguna 33 taka bara tong ko bini rang omo bai bo joton sibai paitalang panya hinsau betul na dui jamagi deh chande terus banyak yang sanja kado bo jo singke bo nije yak batang fridge khologe matang ya aram nang ya khajik thanga dogan bisingo fridge kholongna bage buso bo soitan hampu nanya je bin tongno nai tong ya ta moti phenya cerai nga cerai dogan malik sa je rang tongna abo sin saimi ata cerai himalaya kubunya tam tu na coca cola stay phayum 20 taka jat tabo hingke nogo sokpai akono tokti rok rogoi paibai kya tabo hingke tokti rukjak no baja khaisinai saya den rong no ik biryani khaisana hanai amoni baganya tokti tabo baja khai tongo ta rukjak hingke mai hingke to sikang bare no songka an baijak jeng jefro pano chana musungka hingke sini kuno jora nangya chana musungke jeng khaisalai tabo sarik jeng tongkha jeng obo chana hingke munte sanja jeng thangsinai chana musung himo aron kogdi bana aluk rok bo borok sikang bare na rok toni jak aluk rok ri sinai orokhe naibedi dolok mai busuk kothok heke songtoni khan baije kismis rok ribui songtoni kha chana musungui khalima bole thobo thoksinai ta srangi khaima ba tabu hingke tokti munkhe obono kari rigranai kari oi mosla rok bhajinai ta oro rikha moso irisum hasing huljak gete pias helepjak abono kisa songsigranai bojo bukene se ngai talaya bai a samno khanai se bil busuk busajak thiben busang nata angade se dutaringa thangpu ab boy jingni kha bisla tongo ab boy jik senani thana busukno kok salati te thang tongo ari khani thero uya sasro nalai khabana se tonglaya ta ngai tabo hingke tejpata ta pula na pogai tabo siri rijaksio pokharai ba pokharai hingke tabo hingke ko masla rikha do jira rikha ora jira ribe kheri nai tai ba masoguri rok masoguri rikha masoguri ribe khai doniya gora rok rinai doniya gora rok ang joto muyo neriu masla ta alada masla kre oro hingke alada masla tongo do dala oro hingke toktoni alada masla tongo nai tongbi oro sijak everyday i kari masla mix masla powder hinai obono rinai oro naitongdi tabo hingke masla ribe kha obono kolai kaham kei srapcha bajigranai aboni ulo hingke alu rukjak kri de obono rinai ta tabo khe alu rukjakno kichen hasinai obo kichen bai kolai kaham ke srapcha tonioi toktonyo kichen naita naitongni bahai ke song thoknai ik biryani sikang ani bologono rokno phunungma hingke abo khe ik biryani ado abo khe mai bai toktoi songmanita biryani alada abo alada tabo hingke boti kisari rikha tikisa te rewo kisa songsigrana aboni pore hingkai tokti rinai tokti rukjak baja khaina rakjakno boti rewo kisa songoi kutori man pore tabo tokti rogi baja khaijakno kichen rikha tabo hingke oro kisa koloi kaham kai boti riri gora naita taisa nahade busuk thoknai busuk thogana haing tongkha ekdom color bai ako bai mui
srapsa toni kha kutuk riwui tabo hingke bwtui ojon khai risinai tak o bwtui no tekisa tiya phranui kutuk riwui kari risinai ta hingke chai si mankha chana de dengla chalaikha mui munui one day mairung o chalai sinai suna nangya jat chabai khe khibiri hojaknai jat salbota bo athambaria sanja siko sanjani sara soita siko afuru no chana sanani kalaikha chana muchungui khailaima ba munkha hingke chalai sinai tei tamo ba thoka maya na hade kismis rok rijak anima hingke kismis rima chajakya mai chapro tisire baisire masa sutui ngo hini sau jeng hingke thokjagui chalaio ta oi kalai na Bangsa sih kata. Ya bolehna dah. Mana? Ya bolehna dah. Kita sih sekolah tadi nih ba. Kamu? Iya boleh ha. Abo boleh hai nada. Itulah sebabnya. Oh anak nih abo animasi do. Sama nih kisah nukjaga nih meni dolok andara gundra se sanja bala hampung hingke sadi himasi saya bajarin talpora paituma kere de abono sisungno baksa no bagi sabanya de hinchung ati katara kutri mani jamona mairong ki saya bo talpora paituma ni bin ba berang di jaga abono non jana kaisa kai baksa ri janu kaisa no ribo jotoi borogo jotono no baksa nei phia ba kaisa pano abo haikena kating halanya bo maiki chaglak phia salebe kheta bukhe belanya thokka genera bahing jaba khan video no sabaidi jara katalok tonai rok hingke kisa subscribe khai rijak baidi hingke tinin bagi asuna hor kaham।